Einhverstaðar. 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 Skýrsla. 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 Mínus. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Þó. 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 Gera. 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 Tré. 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 Sjúklingur. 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 Avenue. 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 Einhverstaðar. Einhverstaðar. Skýrsla. Skýrsla. Mínus. Mínus. Skammast sín. Skammast sín. Íttu á. Íttu á. Þó. Þó. Gera. Gera. Tré. Tré. Sjúklingur. Sjúklingur. Avenue. Avenue. Kaffihús. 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 Norður. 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 Vista. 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 Borgarstjóri. Borgarstjóri. Borgarstjóri.
Borgarstjóri. Renum. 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 Gjöf. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Setningu. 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 Stormur. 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 Kröku. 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 Kaffihús. Kaffihús. Norður. Norður. Vista. Vista. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Renum. Renum. Gjöf. Gjöf. Benda til. Benda til. Setningu. Setningu. Stormur. Stormur. Kröku. Kröku. Fylla. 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 Herra. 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 Þreyttur. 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 Aðskilja. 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 Vinna. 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 Þungur. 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 Hótel. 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 Jörð. Jörð.
Jörð. Jörð. Gosið. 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 Sjó. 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 Fylla. Fylla. Herra. Herra. Þreyttur. Þreyttur. Aðskilja. Aðskilja. Vinna. Vinna. Þungur. Þungur. Hótel. Hótel. Jörð. Jörð. Gosið. Gosið. Sjó. Sjó. Síðan. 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 Belti. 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 Mæla. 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 Ís. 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 Menga. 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 Síme. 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 Haf. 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 Suðurhluta. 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 Kvöldmatur. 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 Uppspretta. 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 Síðan. Síðan. Belti. Belti. Mæla.
Mæla. Ís. Ís. Menga. Menga. Síme. Síme. Haf. Haf. Suðurhluta. Suðurhluta. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Uppspretta. Uppspretta. Erfitt. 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 Mála. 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 Vekkur. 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 Bundin. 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 Sérstniðin. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Vestur. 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 Hvorki. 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 Byggir. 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 Dýrst. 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 Erfitt. Erfitt. Mála. Mála. Vekkur. Vekkur. Bundin. Bundin. Sérstniðin. Sérstniðin. Fyrir utan. Fyrir utan. Vestur. Vestur. Hvorki. Hvorki. Byggir. Byggir. Dýrst. Dýrst.
Heimurinn. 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 Munur. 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 Tilraun. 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 Mila. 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 Öld. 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 Reglulega. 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 Jarðskjálfti. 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 Tuckling. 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 Klárt. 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 Leiðtogi. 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 Heimurinn. Heimurinn. Munur. Munur. Tilraun. Tilraun. Mila. Mila. Öld. Öld. Reglulega. Reglulega. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Tuckling. Tuckling. Klárt. Klárt. Leiðtogi. Leiðtogi. Flucht. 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 Lacht. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Vináttu. Vináttu. Vináttu.
Vináttu. Hjarta. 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 Heiðarlegur. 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 Skrifborð. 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 Dýrmætur. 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 Leiðtogafundi. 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 Máttur. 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 Flucht. Flucht. Lacht. Lacht. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Vináttu. Vináttu. Hjarta. Hjarta. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Skrifborð. Skrifborð. Dýrmætur. Dýrmætur. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Máttur. Máttur. Þögn. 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 Íta. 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 Aftur. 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 Inni. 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 Námskeið. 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 Skipstjóri. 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 Öfund. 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 Bakari. Bakari.
Bagari. Bagari. Kawam. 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 Moorstick. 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 Thökn. Thökn. Ita. Ita. Aftur. Aftur. Inni. Inni. Námskeið. Námskeið. Skipstjóri. Skipstjóri. Höfund. Höfund. Bagari. Bagari. KM. KM. Múrsteinn. Múrsteinn. Umönnun. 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 Ytri. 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 Langt. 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 Einfalt. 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 Vissulega. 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 Stela. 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 Núverandi. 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 Útlendingur. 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 Hált. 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 Bjarla. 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 Umönnun. Umönnun. Ytri. Ytri. Langt.
Langt. Einfalt. Einfalt. Vissulega. Vissulega. Stela. Stela. Núverandi. Núverandi. Útlendingur. Útlendingur. Hált. Hált. Bjarla. Bjarla. Hátíð. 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 Hverfa. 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 Svindla. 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 Vísindaleg. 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 Endurnotkun. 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 Léttvæg. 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 Stigi. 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 Fjársjóður. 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 Heila. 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 Breiður. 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 Hátíð. Hátíð. Hverfa. Hverfa. Svindla. Svindla. Vísindaleg. Vísindaleg. Endurnotkun. Endurnotkun. Léttvæg. Léttvæg. Stigi. Stigi. Fjársjóður. Fjársjóður. Heila. Heila. Breiður. Breiður.
Heiðursmaður. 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 Busta. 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 Titill. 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 Blása. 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 Frekar. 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 Bókasafn. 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 Ákveða. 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 Hörmung. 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 Þjálfari. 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 Manna. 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 Heiðursmaður. Heiðursmaður. Busta. Busta. Titill. Titill. Blása. Blása. Frekar. Frekar. Bókasafn. Bókasafn. Ákveða. Ákveða. Hörmung. Hörmung. Þjálfari. Þjálfari. Manna. Manna. Flugfélag. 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 Kjúklingur. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Klassískur. Klassískur. Klassískur.
Klassískur. Fjórðungur. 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 Góðgerðarstarf. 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 Tól. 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 Gráðugur. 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 Heilsa. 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 Hringrás. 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 Flugfélag. Flugfélag. Kjúklingur. Kjúklingur. Átta sig á. Átta sig á. Klassískur. Klassískur. Fjórðungur. Fjórðungur. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Tól. Tól. Gráðugur. Gráðugur. Heilsa. Heilsa. Hringrás. Hringrás. Vaskur. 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 Borð. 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 Sterkan. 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 Tónlistarmaður. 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 Tilgangur. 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 Niðurstaða. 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 Telja. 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 Orsök. Orsök.
Orsök. Orsök. Enda. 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 Hreyfing. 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 Vaskur. Vaskur. Borð. Borð. Sterkan. Sterkan. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Tilgangur. Tilgangur. Niðurstaða. Niðurstaða. Telja. Telja. Orsök. Orsök. Enda. Enda. Hreyfing. Hreyfing. Bekkjarfélagi. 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 Framtíð. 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 Vöxtur. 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 Beita. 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 Baðherbergi. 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 Ljúga. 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 Klíantur. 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 Mataræði. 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 Halda. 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 Fótbolti. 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 Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Framtíð. Framtíð. Vöxtur.
Vöxtur. Beita. Beita. Baðherbergi. Baðherbergi. Ljúga. Ljúga. Glíantur. Glíantur. Mataræði. Mataræði. Halda. Halda. Fótbolti. Fótbolti. Vegna. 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 Cross. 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 Kex. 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 Styttu. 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 Setning. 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 Framleiða. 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 Gras. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Útsýni. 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 Stúdíó. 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 Vegna. Vegna. Cross. Cross. Kex. Kex. Styttu. Styttu. Setning. Setning. Framleiða. Framleiða. Gras. Gras. Í uppnámi. Í uppnámi. Útsýni. Útsýni. Stúdíó. Stúdíó.
Alvöru. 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 Strand. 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 Ræðu. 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 Stöng. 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 Mannfjöldi. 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 Undra. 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 Keppni. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Byrja. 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 Vindur. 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 Alvöru. Alvöru. Strönd. Strönd. Ræðu. Ræðu. Stöng. Stöng. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Undra. Undra. Keppni. Keppni. Í gegnum. Í gegnum. Byrja. Byrja. Vindur. Vindur. Eigandi. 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 Hlutfall. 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 Heppni. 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 Gangstétt. Gangstétt. Gangstétt.
Gangstétt. Tegund. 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 Alltaf. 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 Fæst. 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 Ský. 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 Verða. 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 Brenna. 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 Eigandi. Eigandi. Hlutfall. Hlutfall. Heppni. Heppni. Gangstétt. Gangstétt. Tegund. Tegund. Alltaf. Alltaf. Fæst. Fæst. Ský. Ský. Verða. Verða. Brenna. Brenna. Visku. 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 Leiðari. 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 Samúð. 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 Skin. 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 Hækka. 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 Píanóleikari. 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 Stöð. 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 Heiðarleiki. Heiðarleiki.
Heiðarleiki. Heiðarleiki. Hestur. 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 Kór. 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 Visku. Visku. Leiðari. Leiðari. Samúð. Samúð. Skin. Skin. Hækka. Hækka. Píanuleikari. Píanuleikari. Stöð. Stöð. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Hestur. Hestur. Kór. Kór. Umferð. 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 Erlendis. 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 Uppgötva. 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 Heil. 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 Mistakast. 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 Sovandi. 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 Frjósum. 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 Veðurfar. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Strax. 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 Umferð. Umferð. Erlendis. Erlendis. Uppgötva.
Uppgötva. Heil. Heil. Mistakast. Mistakast. Sofandi. Sofandi. Frjósum. Frjósum. Veðurfar. Veðurfar. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Strax. Strax. Skófur. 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 Hefðbundin. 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 Dómari. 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 Lána. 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 Tækni. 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 Byssu. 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 Þakk. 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 Varla. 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 Ásamt. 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 Athöfn. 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 Skófur. Skófur. Hefðbundin. Hefðbundin. Dómari. Dómari. Lána. Lána. Tækni. Tækni. Byssu. Byssu. Þakk. Þakk. Varla. Varla. Ásamt. Ásamt. Athöfn. Athöfn.
Björt. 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 Spegill. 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 Meða. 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 Stríð. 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 Mikið. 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 Hvergi. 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 Prósent. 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 Orka. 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 Diva. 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 Björt. Björt. Spegill. Spegill. Meða. Meða. Stríð. Stríð. Mikið. Mikið. Hvergi. Hvergi. Prósent. Prósent. Orka. Orka. Diva. Diva. Berg. Berg. Guð. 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 Eyðileggja. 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 Fara. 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 Menning. Menning. Menning.
Menning. Skemmtilega. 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 Samskipti. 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 Leikhús. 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 Rödd. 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 Hlut. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Guð. Guð. Eyðileggja. Eyðileggja. Fara. Fara. Menning. Menning. Skemmtilega. Skemmtilega. Samskipti. Samskipti. Leikhús. Leikhús. Rödd. Rödd. Hlut. Hlut. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Fylgja. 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 Átak. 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 Ótrúlegt. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Fyrirgefa. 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 Ósk. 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 Turn. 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 Rather. Rather.
Hraður. Hraður. Reynsla. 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 Rólegur. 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 Fylgja. Fylgja. Átak. Átak. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Ósk. Ósk. Turn. Turn. Hraður. Hraður. Reynsla. Reynsla. Rólegur. Rólegur. Tefja. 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 Þakka. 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 Sal. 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 Lögfræðingur. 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 Trommur. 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 Flóð. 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 Skoðun. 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 Pop. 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 Ennþá. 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 Vængur. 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 Tefja. Tefja. Þakka. Þakka. Sal.
Sal. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Trommur. Trommur. Flóð. Flóð. Skoðun. Skoðun. Pop. Pop. Ennþá. Ennþá. Vængur. Vængur. Mið. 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 Kvítu. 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 Stíl. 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 Andaðu. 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 Byðja. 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 Býta. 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 Flytjanlegur. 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 Ríkisborgari. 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 Bátur. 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 Dýfa. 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 Mið. Mið. Kvítu. Kvítu. Stíl. Stíl. Andaðu. Andaðu. Byðja. Byðja. Býta. Býta. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Bátur. Bátur. Dýfa. Dýfa.
Áhrif. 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 Segura. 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 Reyðufé. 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 Sæti. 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 Brút. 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 Spilla. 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 Draugur. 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 Flugvöllur. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Umslag. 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 Áhrif. Áhrif. Sigra. Sigra. Reyðufé. Reyðufé. Sæti. Sæti. Brút. Brút. Spilla. Spilla. Draugur. Draugur. Flugvöllur. Flugvöllur. Hér að neðan. Hér að neðan. Umslag. Umslag. Önd. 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 Dagatal. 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 Dómi. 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 Meðlimur. Meðlimur. Meðlimur.
Meðlimur. Meðaltal. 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 Tungumál. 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 Leiða. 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 Sannarlega. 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 Samfélag. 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 Vel. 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 Önd. Önd. Dagatal. Dagatal. Dómi. Dómi. Meðlimur. Meðlimur. Meðaltal. Meðaltal. Tungumál. Tungumál. Leiða. Leiða. Sannarlega. Sannarlega. Samfélag. Samfélag. Vel. Vel. Efni. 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 Raflaða. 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 Uppskeru. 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 Blindur. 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 Frí. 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 Blautur. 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 Lúa. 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 Fáir. Fáir.
Fáir. Fáir. Hrópa. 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 Flug. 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 Efni. Efni. Raflaða. Raflaða. Uppskeru. Uppskeru. Blindur. Blindur. Frí. Frí. Blautur. Blautur. Lúa. Lúa. Fáir. Fáir. Hrópa. Hrópa. Flug. Flug. Staðreynd. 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 Svæði. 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 Frelsi. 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 Gler. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Leyfa. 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 Flugvél. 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 Verkfall. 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 Framkvæma. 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 Skrifstofa. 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 Staðreynd. Staðreynd. Svæði. Svæði. Frelsi.
Frelsi. Gler. Gler. Skiptast á. Skiptast á. Leifa. Leifa. Flugvél. Flugvél. Verkfall. Verkfall. Framkvæma. Framkvæma. Skrifstofa. Skrifstofa. Kennari. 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 Hraði. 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 Svipað. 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 Alþjóðlegt. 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 Formi. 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 Skipun. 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 Sjálfstæði. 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 Baka. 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 Vestu. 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 Festi. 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 Kennari. Kennari. Hraði. Hraði. Svipað. Svipað. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Formi. Formi. Skipun. Skipun. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Baka. Baka. Veltu. Veltu. Festi. Festi.
Fullkomin. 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 Æðislegt. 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 Hoppa. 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 Aðgerð. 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 Hliðið. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Dalur. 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 Gröf. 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 Mynd. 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 Átt. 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 Fullkomin. Fullkomin. Æðislegt. Æðislegt. Hoppa. Hoppa. Aðgerð. Aðgerð. Hliðið. Hliðið. Nú þegar. Nú þegar. Dalur. Dalur. Gröf. Gröf. Mynd. Mynd. Átt. Átt. Brána. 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 Hægur. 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 Ow. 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 Breath. Breath. Breath.
Bráð. Lest. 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 Grár. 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 Skyndilega. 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 Fatlara. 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 Búast. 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 Banka. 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 Brána. Brána. Hægur. Hægur. Á. Á. Bráð. Bráð. Lest. Lest. Grár. Grár. Skyndilega. Skyndilega. Fatlara. Fatlara. Búast. Búast. Banka. Banka. Vandræði. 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 Sérstakt. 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 Alinn. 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 Fagna. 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 Demantur. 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 Rust. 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 Aska. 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 Ford. Ford.
Ford. Ford. Ráðgáta. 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 Skemmtun. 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 Vandræði. Vandræði. Sérstakt. Sérstakt. Alinn. Alinn. Fagna. Fagna. Demantur. Demantur. Rust. Rust. Aska. Aska. Ford. Ford. Ráðgáta. Ráðgáta. Skemmtun. Skemmtun. Hæll. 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 Auka. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Borga. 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 Fauna. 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 Tapa. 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 Saga. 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 Thought. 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 Frábær. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Hæll. Hæll. Auka. Auka. Ein leið.
Ein leið. Borga. Borga. Fána. Fána. Tapa. Tapa. Saga. Saga. Þótt. Þótt. Frábær. Frábær. Annað hvort. Annað hvort. Keyra. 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 Gleðinlegur. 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 Þunglindi. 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 Ástíð. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Sauðfé. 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 Fortjöld. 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 Byrðast. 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 Hugur. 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 Rigning. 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 Keyra. Keyra. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Þunglindi. Þunglindi. Ástíð. Ástíð. Halda áfram. Halda áfram. Sauðfé. Sauðfé. Fortjöld. Fortjöld. Byrðast. Byrðast. Hugur. Hugur. Rigning. Rigning.
Skíði. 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 Þota. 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 Kostnaður. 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 Metra. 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 Silfur. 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 Ráðlerkja. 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 Kenna. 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 Fjarlægð. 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 Neita. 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 Útskýra. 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 Skíði. Skíði. Þota. Þota. Kostnaður. Kostnaður. Metra. Metra. Silfur. Silfur. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Kenna. Kenna. Fjarlægð. Fjarlægð. Neita. Neita. Útskýra. Útskýra. Slys. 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 Fangelsi. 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 Ljótt. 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 Röð. Röð. Röð.
Röð. Athuga. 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 Armur. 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 Þjófur. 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 Endurvinna. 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 Skipulag. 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 Trúa. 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 Slys. Slys. Fangelsi. Fangelsi. Ljótt. Ljótt. Röð. Röð. Athuga. Athuga. Armur. Armur. Þjófur. Þjófur. Endurvinna. Endurvinna. Skipulag. Skipulag. Trúa. Trúa. Stutt. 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 Snjallt. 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 Óhreint. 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 Tví. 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 Tímaritið. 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 Til. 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 Milljónir. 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 Jarða. Jarða.
Jarða. Jarða. Póstkort. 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 Verski. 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 Stutt. Stutt. Snjallt. Snjallt. Óhreint. Óhreint. Því. Því. Tímaritið. Tímaritið. Til. Til. Milljónir. Milljónir. Jarða. Jarða. Póstkort. Póstkort. Verski. Verski. Myndarlegur. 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 Keðja. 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 Flugmaður. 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 Grínisti. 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 Leið. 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 Höfuðborg. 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 Nema. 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 Hitastig. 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 I staðinn. I staðinn. I staðinn. I staðinn. Meðan. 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 Myndarlegur. Myndarlegur. Keðja. Keðja. Flugmaður.
Flugmaður. Grínisti. Grínisti. Leið. Leið. Höfuðborg. Höfuðborg. Nema. Nema. Hitastig. Hitastig. Í staðinn. Í staðinn. Meðan. Meðan. Álfur. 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 Bjóða. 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 Mótmæla. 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 Vitur. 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 Almennt. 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 Meðal. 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 Elskaðir. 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 Einmana. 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 Austur. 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 Kerfi. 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 Álfur. Álfur. Bjóða. Bjóða. Mótmæla. Mótmæla. Vitur. Vitur. Almennt. Almennt. Meðal. Meðal. Elskaðir. Elskaðir. Einmana. Einmana. Austur. Austur. Kerfi. Kerfi.